алайгьиссалату вассаламны эки гьадисин эсгерейик. Токъташгъан гьадислер, Бухариден, Муслимден токъташгъан гьадислер. عن سليمان بن صرد رضي الله عنه قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ورجلان يستبان. Бу Сулайман деген асгьабасындан геле Пайхаммарыбызны. Бу Сулайман айта: «Мен, дей, бир керен Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам булан олтуруп турадым», — дей. Дагъы шолай олтуруп турагъанда Пайхаммар булан эки адам эришме башлады, дей, бир-бирин сёгюп. Гьатта бириси бети къызарды, дей. Булай бойнундагъы тамурлары да шишип, бек шулай къайралып эришеди, дей, бир-бири булан. О заман Аллагьны элчиси айтды, дей, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам: «Дагъы мен бир калиманы билемен, дагъы шону айтса, шо адам, ай, ачувлангъанын айта бек. Шо ачувланмакълыкъ, шо гьал шундан таяжакъ дагъы», — деп шулай айтды, дей, Пайхаммар. Сулайман айта бу асгьаба. Ол калимада Пайхаммар айтгъан: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Ай, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» деп айтса, шондан шо ачувланмакълыкъ тая деген Пайхаммар. Муну маънасы: «Аллагь, мен сени булан сакъланаман шайтандан, оьзю налатлангъан. Ай, Аллагь оьзюне лагьнат этген, оьзюню рагьмусундан ташлагъан». О заман асгьаблар айтды, дей, ол адамгъа, ачувлангъан адамгъа бек. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалам айтды: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» деп айтса, шо ачувланмакълыкъ таяр деп айтды. Айт шолай «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» деп, шо кюйде айтды, дей, асгьаблар да бу ачувлангъан адамгъа, дей. Ай, оьзюнден шо ачувланмакълыкъ, шо гьал тайсын учун. Бу гьадисден алагъан пайдабыз, мундан англайбыз, адамны ачувун къозгъайгъан экенни шайтан. Ай, шайтандан геледир ачувланмакълыкъ. Дагъы о ачувланмакълыкъдан кёп тюрлю зараллар боладыр адамгъа, дей, оьзюню дюньясында да ва ахыратына да бек уллу зараллар этме бола ачувланмакълыкъ булан адам. О саялы шону себебин гесмек, ол да васвас, шайтан салагъан юрекге. Шону гесмек боладыр шо Аллагь булан сакъланмакъ булан. Ай, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» деп айтса, шайтан шондан таяжакъ. Огъар Къуран аят: «وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله», — дей Аллагь Къуранда. Сагъа шайтандан дагъы васвас болсун, ачувланмакълыкъ болсун, яда яман ойлар болсун, шулай зат тийсе, шолай зат гелсе, дей Пайхаммар айта, алайгьиссалату, ай, Къуран аят бу. Аллагьу Таала айта: «Сен сени эсинге ал, — дей, — Аллагьу Таала булан сакълан, — дей. — أعوذ بالله من الشيطان الرجيم деп айтсанг, шо заман сенден шайтан къачажакъ», — дей. Экинчи гьадисибиз. عن أنس رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة تبكي عند قبر فقال: اتقي الله واصبري. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир керен оьтюп бара болгъан къабурну къырыйында, ай, къабурну уьстюнде йылайгъан къатынгишини къырыйындан. Ай, о къатынгиши оьзюню гиччи яшы гечинип, шогъар къыйналып бек йылай болгъан деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан огъар: «Сен Аллагьдан къоркъ, сабурлукъ эт», — деген. Булай айтмакълыгъы да Пайхаммарны, алимлер айта, бу гьаддан озуп йылай болгъан, бек къычырып, асси болагъан кюйде, шу кюйде къычырып йылай болгъан, тавушун чыгъарып. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Сен Аллагьдан къоркъ, ай, Аллагьны ачуву чыгъагъан затны этме, сабурлукъ эт, сагъа Аллагь савап берир», — деп шулай айтгъан. Ол заман айтды дей бу къатынгиши: «إليك عني, тайчы къырыйымдан, гет мени къырыйымдан», — деп шулай айтгъан Пайхаммаргъа. «فإنك لم تصب بمصيبتي, сагъа магъа тийген мусибат тиймеген чи дагъы», — деп шу кюйде Пайхаммаргъа айтгъан бу къатынгиши. Пайхаммарны, деп айта, бу къатын танымады дей. فقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم. Дагъы огъар асгьаблар айтгъанлар: «Я, о чу Пайхаммарды сагъа айтгъан, сабурлукъ эт, Аллагьдан къоркъ деп айтгъан пайхаммарды чы, сен нечик айтдынг пайхаммаргъа деп, шулай бу къатынгишиге билдирген. О заман бу къатынгиши дагъы бираз къоркъма да къоркъуп, неге, пайхаммар гьаким чи о, бусурманланы амири, пачасы. Дагъы бираз къоркъуп, уялып, пайхаммаргъа айтып къойгъан сёзюне гелди деп айта, пайхаммар алейгьиссаламны къапусуну алдына гелди, уьюне дей. Дагъы эшик алдында булай, эшик алдын сакълайгъанланы да гёрмеди дей бу къатынгиши гелген заманда. Ай, бу эсине гелген, пайхаммар бусурманланы пачасы, сакълайгъанлары затлары да булан шулай гирме къоймас деп, шулай ойлаша болгъан. Гелсе, къараса, шулай сакълавчулар да ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам чыкъгъан. О заман айтгъан пайхаммаргъа: «Гьей пайхаммар, мен сени танымадым», — деген. «Ай, багъышлап къоярсан», — деп, шулай узру гелтирген. О заман пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей: «إنما الصبر عند الصدمة الأولى». متفق عليه. Гертиден де сабурлукъ биринчи адамгъа къайгъы тюшгенде деп, шу кюйде айтды дей пайхаммарыбыз. Ай, герти сабурлукъ, макъталынгъан сабурлукъ, яхшы сабурлукъ бола адам оьзюгер биринчи шо къайгъы тюшгенде, къыйынлы вакътисинде этген сабурлугъу. Бу гьадисден де англайбыз, адам сабурлукъ этмей къоймакъ Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа къаршы чыгъагъан экен. Ай, Аллагьдан къоркъагъан адам оьзюгер мусибат тюшгенде, бир къыйынлыкъ тюшгенде сабурлукъ этип бажаражакъ. Дагъы макъталынгъан сабурлукъ, яхшы сабурлукъ деп айта адамгъа янгы шо иш болгъан заманда, къайгъы тюшгенде, ондан сонггъу этеген сабурлукъдан эсе дей. Неге тюгюл эсе, ондан сонг, къайгъыдан сонг, заман гетген сонг, адам оьзю унутма башлай болгъан мусибатны, къайгъыны. Дагъы да англата пайхаммарыбызны алейгьиссаламны бу гьадис оьзюню тёбен тутагъан этгенин. Неге шо къатынгишиге пайхаммар айтгъан заманда, шо эрши затын гёргенде, бу къатынгиши пайхаммаргъа: «Менден йыракъ бол, тай къырыйымдан», — деди. Шогъар гёре сёйлемеди пайхаммар. Бу муъминлени пачасы дагъы болса да, бир зат да сёйлемей къойду пайхаммарыбыз шогъар. Ондан къайры пайхаммар алимлерден, лап да алимлени де алими болса болсун, шогъар пайхаммарыбыз шогъар гёре болуп сёйлемеди. Шундан англайбыз, биз шулай бир ишни буюруп, дагъы бир эрши затын гёрген заманда биревню, дагъы яман сёйлеп къойса да, шогъар гёре болмагъа тюшмейген экен. Ахыры оьзю гьёкюнюп гележек дагъы, шо ишини тюзлежек, шо оьзюню ошибка ишин. Дагъы да англата, адам яхшылыкъны буюруп, яманны гери урмакъгъа, шогъар даимчилик этмеге тюшеген экен. Пайхаммар, гёресиз, бу эрши ишни, ислам динине ярамайгъан затны гёрген заманда шону гери урду. Дагъы да бу гьадис англата, мундан алагъан пайдабыз, къатынгишилеге зияратгъа барма яраймы деп кёп болагъан сорав шу да, шу да ярайгъан экенни англата. Неге бу къатынгиши къабурларда, пайхаммарыбыз огъар не деди? «Аллагьдан къоркъ, сабурлукъ эт», — деди. «Ай, асси болма Аллагьгъа», — деди. Алимлер айта, ярамайды буса зияратгъа барма, къабургъа барма ярамайды буса, пайхаммар ону гери уражакъ эди дей. «Неге сен зияратлагъа, къабурлагъа неге гелдинг?» — деп айтып. Пайхаммар ону гери урмагъан. Дагъы къабурлагъа ярай дегенде къатынгишиге, ай, шариат айтагъан кюйде гелсе, опуракълары, затлары уьстю арив гийинген кюйде, ийислер, затлар этмей, шо ярайгъан экенни англата. Аллагьу Таала бизге насип этсин мунда айтылгъан бу гьадислер булан пайдаланмагъа. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.